Геннадий Айхи. Куҫарусем. Вулаканӗ Нина Семеновна Андреева. Тутар чӗлхинчен куҫарнӑ Шараф Мутарис поэтӑн Юрату шурӑмпуҫӗ. Эй, ҫу кунӗ, Мертес, лӑпкӑ эсӗ, таса, юрату кӗввипе ҫӗклетӗн чуна. Юрату шевлипе ӑшӑнса таканса лӑпкӑ каҫ хӳттинче манӑн чун йӑпанать, ҫутӑлать. Эп хуллен таврӑнатӑп киле. Канаймасть манӑн пуҫ ырминтерӗм ҫинче. Хум пулса ҫӗкленсе пин-пин шухӑш килет. Тинӗс евӗр умра ылтӑн хумлӑ тӗнче. Яр уҫатӑп каллех шӑлтӑрти кантӑка. Манӑн ҫыннӑм ҫине йӑлтӑр ҫутӑ ӳкет. Ман урам пин чечеклӗн йӑлтрать сарлака. Ешӗл курӑк ҫинче сывлӑм йӗрӗ типет. Пӗчӗк шӑнкӑрч юрлать ҫамрӑк йывӑҫ ҫинче. Улӑх урлӑ каҫать сапаланчӑк тӗтре. Пин-пин тӗслӗн вӗркет, ҫаврӑнать ҫут тӗнче. Автансем ӑмӑртса вӑтаҫҫӗ хитре. Тав, пехил, ырӑ ҫу илемне, сиплӗхне. Шурӑмпуҫ, пул ялан витӗр ҫутӑ, чипер. Тӑр, тӑванӑм, часрах, тух часрах шыв хӗрне. Пин мерчен сирпӗтсе ӑмӑртар та ишер. Манӑн кӳршӗн тӗкмийӗ ҫине хӑпарса пӗр ытам сан валли эпӗ татӑп сирень. Урӑх ним те ан ыйт. Тӗмсӗлсе, ҫунӑхса эп кӗтетӗп сана каҫхи сас ҫӗтиччен.